parwasien de Sacré-Cœur, a Beau Bassin. Mo anvi dir zot ki mem si mo lwin, mo avek zot, kouma mo kone ki zot osi zot avek mwa. Mo anvi akonpagn zot pandan sa moman ki Legliz pou fer nou viv biento, ki pou koumanse se wikenn, le tan de Lavan, ki enn gran moman pou nou, bann kretien, parski se enn tan de lesperans. Sirtou an se moman difisil ki nou pe viv, kot nou bizin boukou lesperans. Alor, mo invit zot ekout Levanzil ki nou pou tande sa wikenn la, ki tire dan Levanzil Sin Lik, o sapit 21. Zezi ti pe koz ar so bann disip lor so retour. Pou ena bann sign dan soley, lalinn ek zetwal. Lor later, bann pei pou viv dan langwas e pou ena gran panik. Letan lamer pe demonte e gro gro vag pe kraze. Bann pwisans dan lesiel pou tranble. Dimoun pou tom sek, telman zot gagn per, letan zot mazinn maler ki pe vinn lor later. Apre sa, zot pou trouv Garson Limanite sorti dan niaz, desann avek pwisans ek tou so laglwar. Kan tousala pou arive, diboute, lev zot latet, parski zot delivrans pe aprose. Pran kont, pouki zot leker pa alourdi par tout sort kalite kiksoz, par labwason ek bann difikilte lavi. Sinon, gran zour la pou tom lor zot san ki zot atann. Parey kouma enn piez, li pou tom lor tou dimoun ki lor later. Gard zot lizie ouver, priye, pouki zot gagn ase lafors pou sap dan bann maler ki pou arive, pou zot kapav dibout e prezant zot divan Garson Limanite. Kan mo pe lir sa parol la avek zot, koumadir sa parol la li ekrir pou azordi. E kan nou tann tou seki pe dir ladan, koumadir Zezi pe koz ar nou azordi, an se tan de novam 2021. Se vre. Nou, kan nou tann tousala, bann pei pe viv dan langwas, e sirtou nou ti lil Moris. Ena gran panik. Lamer, gro gro vag pe kraz lor dimoun, tou sort kalite. Maler ki pe vinn lor later. Ena tou sort kalite kiksoz ki nou kapav pe viv, e se vre, de lwin, mo pe swiv lasitiasion e mo pe pans tou sa bann dimoun ki pe konn plizier dey dan zot lakaz. Kan mo pans tou bann dimoun ki pe gagn per pou sorti, ki pe panike, ena ki pe mem dir, "Me ki pe ariv nou? Ki pe ariv tou sa bann langwas ki ena tou sort kalite la?" Alor, sa parol ki finn ekrir zordi, ki nou tande dan sa Levanzil la, li pa enn parol ki pou fer nou gagn per. Se enn stil ki nou trouve boukou dan Labib, kot bann dimoun ki pe ekrir pe ankouraz bann kretien ki pe pas par bann moman de tanpet, de siklonn bien for ki pe kraz lor zot. E kan nou kontign lir sa parol la, se la ki nou trouve ki se vreman enn parol ki bien, bien, bien for e ranpli avek lesperans. Parski apre li donn nou bann latitid ki nou bizin ena kan tousala pou arive. E ki Zezi dir, kan tousala pou arive, li pou tous tou dimoun lor later. Personn pa pou epargne. Parey kouma asterla dan nou pei, personn pa epargne. Depi so minis, depi so parlimanter, depi bann dimoun pov, depi bann dimoun ris, bann dimoun mizer, tou bann relizion, tou bann kiltir, nou tou, koumadir, nou pe atake e touse par sa problem de Covid ki pe arive. E pou nou bann kretien, e Zezi dir nou bann latitid ki nou bizin ena. Alor, kan tousala pou arive, Zezi dir nou, fode pa ki nou panike, parski Garson Limanite, donk Zezi limem, li la, li vini, e li pe vini, li pou vini. si nou doute de sa, e li pou vini avek so laglwar. E nou kone ki so laglwar, se so lamour. Li vini parski li pa kapav trouv nou soufer, parski so leker li osi brize kan li trouv tousala. E li dir nou, bann latitid ki nou bizin ena, dabor, diboute, res dibout. Kouma maladi pe tom lor nou, bien souvan, nou larg lekor. Nou trouv bann dimoun ki larg lekor lor lili. La, li dir nou, non, pa larg lekor, diboute, lev zot latet, pran kont, sa se tre inportan, pa les zot leker alourdi par labwason e par tou sort kalite kiksoz. E se vre ki ena boukou parmi nou kapav dir, me ayo, me anou amize, anou les nou gagne par tou sort kalite plezir, oubien nou ena enn sel lavi, oubien enn zour nou tou nou pou mor. Zezi dir nou non, fer atansion. Pa les zot, kouma dir, akapare par tou sa bann latitid la, ebien, gard zot lizie ouver. Devan tou seki nou pe traverse zordi, nou kapav andormi nou, nou kapav ferm nou lizie, nou kapav les, kouma dir, tom a lindiferans, oubien nou dir, me nou pa pe kone ki pe arive, be, sa pou pase. Me non, gard nou lizie ouver. E se la ki ena boukou dimoun dan nou pei, boukou, ki li bann kretien, ki li bann non-kretien, pe gard lizie ouver devan lapandemi. Pe gete kouma pou fer pou ki zisteman nou avanse. Pou ki zisteman tousala pa tom lor nou kouma enn piez. E kan nou kone enn file ki tom lor nou, enn piez, nou res bloke. Nou pa kone kouma nou pou sorti ladan. E non, okontrer, gard zot lizie ouver, priye pou ki zot gagn ase lafors pou sap dan bann maler ki pou arive. E lapriyer, nou kone ki nou enn pep ki priye boukou. Me lapriyer, se lapriyer vre, lapriyer sinser, lapriyer dialog. Alor, se tan de Lavan, se enn vre tan de priyer. Mo kone ena boukou dimoun pe zwenn. E mo kone ki dan bann fami, ena boukou pe zwenn. Ena ki'nn fer seki nou apel enn senn de priyer avek bann mwayin de linternet, kot tou fami donn enn ler, ki ena fami ki sorti Lostrali, ki Kanada, ki Lafrans, ki an Inn, ki an Sinn, e ki donn enn ler, e kot tou dimoun, sa ler la, zot zwenn ansam, zot priye. E sa lapriyer la, li enn lasenn, enn vre lasenn, enn vre lasenn ki solid, ki zisteman kapav permet nou res dibout devan tou sa bann maler la. Dan laparwas, nou finn pas par enn moman tre, tre dir sa semenn la, kot finn dekouver enn kadav dan lakour de legliz, e se enn dimoun ki ti enn SDF. Se enn dimoun ki ti ena so bann mizer, e li finn mor inpe dan lindiferans. E sa tous mwa, sa tous nou, parski nou ti kapav dir, me kot nou ti ete sa moman la? Alor, anou reflesi ki se tan de Lavan, li vreman enn tan de solidarite. Sirtou bann dimoun ki vreman mizer, bann dimoun ki pe dormi deor, bann dimoun ki SDF, bann dimoun ki pena manze, pou ki vremem nou kapav atantif lezin lezot. E ki sa maler la, li pa tom lor nou kouma enn piez ki tous tou dimoun, me ki vremem nou solider, kouma nou montre nou dan lepase, kouma nou montre nou lane dernier, sa lane la ankor, e ki mintnan lavag de lapandemi pe vinn ankor pli for, e se la ki nou bizin ser lekoud ansam. Vreman, trap lame nou kamarad, atantif lezin ozot. Alor ke se tan de Lavan, vreman, pou prepar nou, Nwel pe vini, e nou pou viv Nwel. Petet nou pou viv li kouma nou viv Pak. Rapel kouma de lane konsekitiv, nou bizin anferm nou pou viv Pak. Nwel, nou pou enn tigit dimoun petet dan legliz ankor, me kouma Nwel pou vreman pran so sans sa lane la, ki li vreman enn fet de lasolidarite e enn fet de fami, kot nou met aksan lor seki pli inportan, kot Zezi vinn parmi nou. Bon tan de Lavan a chacun, chacune d'entre vous. Au revoir et à bientôt.